بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja aiyó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Añár kalimat ottú, abas ottú honó kam bec kom faile maf gorí diba buli acá gorá zar. Aiyó báiye ki hoitó sadde zoldi gorí fúniyaré, añára muúmikká honó kamiyabir rasta kúli fariyum né, izzotor torof honó foóñsi fariyum né. Mor báiyain, din zargói, rait zargói, 9 bosór ói giyé gói, añára honómikká kul hoóñikka aijjó añára ót gorí nofarí. Kamiyabi hoóñikka, kul hoóñikka, añárar izzotor doroza hoóñikka, hotá gín añára buzí nofarí, siní nofarí, mor muhtaram báiyain. Aiyó tóile báiye ki hoitó sadde Rohingya best timor torfóttu hotá gín onoráre dorkari lazimi hotá foóñsai diyum buli acá gorír. Tóile dui paáñçor mazé hotá hoibó, uggúa Busidongor Cuemoinga moijjá, ek nomboror mazé Busidongor Cuemoinga moijjár paáñçor mazé zibá Cuemoinga moijjá killú bidiyo killú ekká lamaiyaré, fura koumoré uggúa suk bandiyaré, dúha diyaré, koumoré meçir tole di félerá. Ei Cuemoinga moijjár paáñçor mazé kissú hotá hoibó. Dusára nomboror mazé maiyafua uggúa de asé, ehón bidiyo kilip loiyaré enaré mukóre fitkai fitkai técera técera koumoré hotá hoódde yá. Obus uggúa maiyafuar fisali de asé, moloi sáf ókkol, awam sáf ókkol, mastor sáf ókkol, beggíne toskara gorédde yá, fisá fori gel goi de yá. Dór foradde hánaká, ei silsilar mazé kissú hotá hoiyó mor báiyain. Tóile aiyó, báiye ki hoitó sadde ekkána gorí fúniyaré, añára age bori fari né sai. Zibá Busidongor Cuemoinga moijjá asé yá, Busidongor, Rasidongor elaka mazé mastor, moloi, awam manúic zedukkún hóraf goron asé, zeto dhila hoñcoron asé, Mog bagit gólai diyé, Ruáingaré, baade Ruáingar elómdar ókkolor nozoriya hóraf gorí félaiyé, tabbe banai di félaiyé, Mog beradar hoi hoi Mog kuffaror, Mog terroristor saidor mazé gorí di félaiyé. Zeto dhilla Bormar parliamentot tákiyaré, bohut mazé tákiyaré, MP kuwalaiyaré, íte Mogor MP wa, MP kuwalaiyaré, e Mog fura Ruáinga koumor gus mariyaré hótom goijjé. Héndilla ehón Mog bagir dalal boniyaré, yíaiyó fura koumoré dorbodor gorí féler. Héndilla koumor elómdar ókkoloré hótom gorí féler. Héndilla koumor de asé student generation ókkol, nojuwan ókkol, mustokbal ókkoloré Mog bagit gólai diyaré hótom gorí féler. Héndilla koumor de asé pablik ókkol, Ruáinga koumor pablik ókkoloré uldha sóñc gólai diyaré, uldha ahól gólai diyaré, uldha suluk án diyaré, fura koumoré de asé Mog bagir de asé ki nam hoó zutar tole gorí hótom gorí di félerá. Tóile ibá óilde bicí nahál manúic, komzur manúic, ibáttu iman solob ói giyé goi, ibá fura jisim nafak manúic, ibá haram halal kissú no siné. Ehóno bidiyo kilip ekkán mazé de asé ki nam hoó, ibá self defense no goittó hoór, larái no goittó hoór, baade ICC mazé en óibo, ICJ mazé en óibo, baade héen hoiyaré, dúha diyaré koumoré, koumor kamiyabiré duré félai dito sár mor báiyain. Abodon, e Cuemoinga moijjá zibá hoóra, Busidongor Cuemoinga moijjá, Cuemoinga moijjár hotá onorá abodon no dóriba. Manúic ibá hoçé asé de héçe zaiyaré onorá hotá ín buzái do. Tui ze Islamottú nili giyós goi, tui gair Islam, tui gair Islamor hotá hoó goi, tui de asé amattú Ruáingar Musolmanor mazé aiyaré, Ruáingar de asé bálai goré fán gorí, Ruáingar gus no maris, Ruáingaré tui meçir tole no dis, Ruáingaré tobá borbad no goris. Tor hotá hín maincé buzí fare, tui hoddúr de híyan. Tóile Cuemoinga moijjá, tui de asé, ehón eén mone goródde, aññí de asé MP accílam de, tóile añáre maincé raza mone goré, añáre elómdar mone goré, añáre demaki mone goré, tarfor añáre siyasotdar buli mone goré, tui yían no buzís. Tor héndilla uggúa ziro manúic, fura koumor bútore ar zon nái. Busidong elaka mazé Cuemoinga moijjá dilla uggúa ziro, Cuemoinga moijjá dilla uggúa ziro nakíc manúic ar nái mor báiyain. Ite 24 gónta zena adde nicále fori de manúic. Ite honódin fañs ottó nomás foijjé de ite sabut nái. Fañs wokto nomás foijjé dé, cómoinga muikká hoóde íte sabun nái. Íte nicá sára soli nofaré, zena sára tái nofaré. Íte uggúa endilla nahál manúic, ítar hotá onorá nodóriba. Íte ek nombor Mog bagir dalal, Bormar gobormentor dalal. Bormar gobormentoré maillé yó, íte duar bari di boi táke, duar bari di báñra hotá boi táke, báñra hotá hoó, Mog bagiré maillé yó, íte duar bari di báñra hotá hoó. Óine no, tuáñra soó. Aijja 9 bosóror hókkor jomaate hókkolla bóliyaré self defense gorédde. Íte zedún hotá hoiyé beggín hókkor jomaator fura koumor muhálefa. Fura koumor gus maijjé dé íte. Fura koumoré duniyaittú hóraf banadde íte. Fura koumor izzot loiyaré kéladde, e cómoinga muikká hoóde íte. Tohóntolla bóli íte fajer uggúa munafek, fasek, fasek, ítar hotá nofúniba, mor báiyain. Ar íte hás zati Ruáingga no. Zati Ruáingga óile Ruáinggar koumoré zulúm nogoittó. Mog Bormar terroristor dalal nobointó. Hotá buzí niya? Zedúkkun maincé dalal boniyaré tar koumoré dóngco gorér, híin sóiyi Ruáingga no, Ruáingga notfaiye no, Ruáinggaye no. Híin oinno báca ókkol góliyaré Ruáingga sam beraiyé dé. Hotá buzí niya mor báiyain? Tóile onorá ítare hoóido, tor cíya nái, tor dase ki nam hoó, batfali, tor sudukúri, tor zenákuri, tor nicákuri, ín beggín koume zane, tui dase koumor muúntu aiyaré abi zabi báñra hotá nohoóis. Hoódde óile tor izzot duniyar mazé zeilla age nái, yá yó hótom ói zaibói. Toré zeddúr lot fai eddúror mazé cáçai dóri koume dase geñçi musori dibou. Tui yían mani lois. Yían hoóido. Aiyó dusára nomboror mazé ze maiyafua uggúa Indiyat eén goijjé, fólana eén goijjé, fólana akbaror mazé uddá tulé dé dahá zara. Eén dhoóñr bekuf óiye mor báiyain. Híba uggúa maiyafuaye dase forodar mutalek ebbe golot hoiyé dóro, foroda gorá noforé eén hoiyé dóro. Héndilla uggúa nahál maiyafuar hotá ma tuáñrattú sual kéla diya forer. Tuáñra nizor thim keéngorí mozbut óiyaré, lonca de RPG mizail keéngorí mariyaré, dase ducmonoré hótom goijjum dé. Felain híba zoóna mor báiyain, híba dóilla 1000 maiyafuainde uldha hoilé yó, dase Islamor mazé nuksan ki óibo? Faida ki óibo? Islam hoóde íba bana tuñí ar de aññí noó to. Bangladecór mazé Allah jalla jalaluhu sáñte hondilla beyadobi gorér, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sáñte hondilla beyadobi gorér, onorá hín no dehón nihi? Ibá fura Ruáingga koumor bútore uggúa obos nile diri, éçe kiyólla tuáñra edúkun manúic fissá fori giyé goi mor báiyain, éçe kiyólla demak hóssa gorór súnna na? Onorá mizailor uore demak hóssa goró na, RPG maribólla demak hóssa goró na, durung maribólla demak hóssa goró na. Fura koum dhufi zargói de ottór mazé uggúa maiyafuaye nobuzí uldha hotá hoiyé diri, híbar fisali kiyólla tuáñra eéngorí fori giyó goi? Ó Allah, ussa no sini añço za, hóde urha bola taré hoó, hóde fóoin no sini tuwa salam goré. Héen kiyólla gorór báiyain? E sudukkurí talottún fori gila goi. Héen no buijjó? Híbar hotá hone fúner? Híba zodi pak daman maiyafua óito, uñçóre hétho dóilla gorí fitkaiyaré koumor muúntu hétho dóilla bottomisi hotá hoitó né? Tuáñr boine, añár boine, aró oinno zonor báiyaindór boine, héndilla fura koumor muúntu uñçóre fitkai fitkai hétho dóilla tecarai hotá héndilla hoódde asé né, ar honó ki asé né? Nái. Maiyafuain hodin forodar jinis, izzotor jinis, bútoror jinis. Tóile e maiyafua báiye hoto dhilla gorí hotáre hoór, onorá no dehór. Íba maiyafua bála né? Tó hána londi maiyafua uggúar fisali kiyá fori giyó goi? Híbaye 50,000 dhoilla hoilé yó Islamor mazé nuksan ki óibo? 50,000 dhoilla bála hotá hoilé yó Islamor mazé faida ki óibo? Tobolik ola bála hotá no hoódde ki asé? Modorasa ola bála hotá no hoódde ki asé? Ek ek dase ki nam hoó, waázi ókkole, waázor maifilor mazé, waázor mojlisor mazé bála hotá no hoódde ki asé? Koumor bútore bálai beci né burai beci? Koum bálai uzu né burai uzu beci zar? Ehón tola mor báiyain buzí fara foribó. Íba hoto cúndor gorí foroda loiyaré, íba ekkana fitkai galoré fitkai titkai hotá hoódde íba. No buzíyaré hoódde íbare maf gorí di félo na. Allah yahdi, Allah yahdi, Allah yahfaz. Héen hoó na, Allah toré hefazot gorouk, Allah toré hedayot douk. Héen hoiyaré furai do na mor báiyain. Yá tuáñra híbar izzot kúli félor. Híbaye tuáñrar izzot kúli féler. Híbe hanta, íbaye gó maille gucá, tuáñra 200 maror, híbaye 10 maille tuáñra 50 maror. Iín hodún hotá óile báiyain. Rohingya koumor afsús, akol hoçé giyé goi, somoz hoçé giyé goi. Izzot, akhlak, ó Allah, iman hoçé gel goi diya. Uggúa maiyafuar fisari háñtor dóilla dasi kina fua akbar ola fori giyé goi, sunmana, itu biyari ókkol eriba. Hínore akbar fua zai mane, hána hotáre lamba gorí, biyarali gorí gorí are, MP hái fele de, net hái fele ya ókkol eriba, hudu ókkol. Ar hodún dasi kina fua moloi mastor, tuáñra bazi gela goi. Are afsús, afsúsor hotá. Híba zoriya Islamor mazé nok borabor nuksan no óibo. Híba zoriya Islamor mazé nok borabor faida no óibo. Hotá buzí né mor báiyain? Tuáñrar ze demak, zuban, elóm, tuáñrar cómo borbad kiyá gorí félo? Tuáñrar zibá Allaye wokto diyé, cómo diyé, híba mizailor adde drone-or uore dase estemal goró na. Ze Allaye elóm diyé, demak diyé, zuban diyé, dase ki nam hoó, thaim diyé, tuáñra ducmonolla, mizailolla, mizail toiyar goró na, drone toiyar goró na, RPG toiyar goró na, fouji toiyar goró na, aforadi kuwotor beca dorkar no né mor báiyain? Deki hotá hikká hoó na, 9 bosór mula, ta talance, ta wambe, ta calande, ta wambe, ta yenga, ta yemu, engiri engiri ABC zanile, Yahud Nasarar dase tabbe goror, kaji kaku zanile, Mog Borma terrorist tabbe goror, eh? Cora coriya zanile, Bangali gunda tabbe goror. Hen kiyá goror? Cora coriya zanile mottor, border guard Bangali gunda tabbe goror. Kaji kaku zanile mottor, ba dikina hu Mog Borma terrorist tabbe goror. ABC zanile mottor, Yahud Nasara tabbe goror. Engiri engiri zindigi haçaire muite furi kobor zeta guniya. Dari usum, hori usum, nizor ahal nosolo, road para teriyare, kobor gara thík sára, jonaza sára, dofon sára, kofon sára, eh? Duniyaittú miti zeta guniya mor báiyain. Maiyafua uggwar fisali kela fori zorgó, cúru do. E maiyafua kú cúru do mor báiyain. Auzubillah. Cóminga muggware ekka hoi do. Busidongor cóminga muggware koumor muúntu nuaibálla mana gorí do. Ite boro zenakur, ite boro nicakur, boro damic ite, boro anari foñsa. Busidong elakar zedún moloi mastor hóraf goijjé ite goijjé de. Mondur elakar moloi mastor zedukkún borbad gorí felaiyé, beiman gorí felaiyé, dase ki nam hoó, Cíl Hailla dase katel Nurul Salim adde, baggunar baicca nicca gorí di felaiyé de. Tohón tola foñsa katel ókkolor hotá ekkán no fúinno mor báiyain. E ki? Eilla laanotor mustek boniyare, zalemor zulumor botar tole óiyare kobor zaiba guniya, 9 bosóror mazé zirut roi giyói goi, eilla ziru maincór fisari, ziru maincór hotá dóro no dóriya. Ziru maincór hotá no dóijjo, beiman foñsa maincór hotá no dóijjo, anari maincór hotá no dóijjo, zetará lebo ze hilla, Allar rastar mazé Allare jannan fo di felaibálla buliyare, zetará bak balukore hábar, háfukore hábar, 24 gonta ducmonor gulir tole, hítarar hotá loi solo na mor báiyain, tarare janmal do na, tarare RPG dase nizai do, fouji banai do, drone nizai do, mizail nizai do, ó mor báiyain. Zattar hotár mazé, zattar dase ki nam hoó, fonnir mazé, zattar dase susitinai mazé, onora forikká zogói. Dekí Allaye akol solim diyé de híyan, hoçé estemal goró tuáñra. Maiyafua uggwá hoó de en hoiyé, hen hoi hoó dun uñto foitto sor, baade cóminga muggwá buli hoi uñto foitto sor, eh? Katel Nurul Salim buli hoi, baicca nicca buli hoi, hen kiyá goror, kukulinga foñsa buli hoi, aippa foñsa buli hoi, iye ki, hen kiyá goror? Furan foñsa beiman anari ókkolor fisali aijjó edikkán dini faror. Ó Allah, bou sinor, thiañ sinor, tita miça beggín sinor, foñsa beiman ókkolore eri dini faror, tuáñra hen kiyá goror? Tuáñrar kamiyabi hoçé, izzot hoçé, kobor gana hoçé óibo? E ki Mog Borma terroristor fundor tole muti furi táibolla, engori ki kucíc goror mor báiyain? La hawla wala quwwata illa billah.